Zoo nkauj tshaj plaws na. Tus nyuam kaum no. Nws muaj kuv tij laug wb pais, kuv tij laug yog tus tua. Yog kuv thaij thaij nej saib ntawd, yog ntawd yog tua na, yog ntawd. Yog ntawd mas ub keej tas tas li. Kuv ces tsuag pais aub xwb na. Kuv tsis keej ces kuv yog tus pais aub xwb, nws yog tus tua. Keej tshaj plaws li. Yawg no yom, yawg no mas pais tua lawm na. Yawg no mas keej tshaj tas tas yawg no. Yawg no ces tshaj plaws li na. Coj pais ntsav tsev yom. Tso tim tsev mov koj. Yawg no ces yog tias yog nrog yawg no pais ces kawg li noj, yawg no ces pom lawm ces tsis plaj li. Tseem tsis tau loj yom, no qhuav 12 lus xwb. Tso koj, coj los hlab na. Tsis tau loj, tseem me me. Txog caij na yom, kuj yog muab cov nqaij coj los haus. Tus no yog phiab. Qab kawg nkaus na. No ces yuav tiav tiam sis no li ntag. Ho peb tus kwv tij tuaj ces peb noj xuas. Tej no pom kem thiab thaum xuas na. Tsis tshua loj yom, ces kuj yog mus rau peb sawv daws noj. No yog tab tom noj kiag tam sim no lawm na yom. Ho peb leej tuaj ces peb noj nqaij kauv na, leej twg nyob tuaj peb noj kev na yom. Tib nyaj pais, ntxim qab tiag tiag, leej twg nyob ze tuaj peb noj kev os. Peb kuj yog peb leej yom, kuj yog noj ntawm peb tsev na. Nej paub tias cov no ces tsis tau noj ces tu siab tiag na, cov no ces ntxim qab tiag tiag na. No na yog nqaij kauv tsawg na yom. No yog cov xuas na yom. Nrog cov kua txob ntxim ntxim qab thiab nrog cov mov txua sov sov li na. Los peb noj kev.